Formal na ipaiman, ganiti ang sarok do Pulo Farmers Association iti probinsya ti Abra, dagiti agricultural machineries can farm inputs, manipod iti Department of Agriculture, iti babayan di corn program can high value crops development program. Talo Farmers Association timawat ti 4-wheel drive tractor. 5 asosasyon timawat ti pump irrigation system for open source, 5 pang asosasyon timawat ti walking type agricultural tractor, ken 10 asosasyon timawat ti pump and engine sets. Ito beneficiaries tayo, nag-undergo dati screening process with multiple guidelines from DA and from LGU. Iso nga nag-arrive tayo dyan ti selection iso dati priority for the interventions. As long as compliant dyan ti guidelines, they will be included for the following years. Kasi may plan ng dati plano nga mangitultuloy iti progreso ti farmers tayo tapno masuportaran iti panagrang AIDA from production to market po. May sa tinalbo providers sa Farmers Association nga dani tinasurok sa ngagasot ang miyembro ti beneficiaryo ti 4-wheel drive tractor ken multi-crop drying pavement. Ibilang dadakila tulong dagito ikatakwada ng runa ekta-ektarya ti mamulumulan ti maisi ti lugar da. Agyaman ako na unay ti Department of Agriculture. Tadi makaawat kami ti traktor tataken MCDP. Apo upa nga taon. Apo inururay ko, inururay mi day tanga traktor. Tatana po, ikang kanayin ko yung kararag. Apo, sa pelo kumanta mapaganan, dati nga kararag min. So, kan kanayin kami kararag, apo, tatana po napaganan. So, agyaman ak unay-unay, apo. Kastamot kini apo mayor mi, kastamot kini apo congressman mi. Agyaman ak, amin na apo, nang kunay nagananan. Tinayway at turnover ket resulta ti panagkikinamaya ti Farmers Association babaen iti tulong ti municipal agriculturists. Ikunada ti Department of Agriculture na pinpintas nga adda ti development plan through clustering tapno amuda no anya iti kasapulan ken anya dagitay paited kanya kayo. Kasi iti cluster development plan agparparang dagiti needs iti Tunggal Association. Naikidaw met iti panangaywan ganito na ipaima ang makinarya ken mangisablisar ti polisiya iti panangramat karitoy tapnon mabayag ang mausar. Mangnamnama ti DA iti nanay progreso ti agrikultura babaeng ganito na yawat nga agricultural machineries ken farm inputs. After this turnover, we expect that their productivity will go higher and they will become more efficient and the farm produce will cost less. Archie Lorenzo, Balitang, Solid North.